Hello. Hello, khnago, nini kok le ang khnago. Ang o Pinky da hwn, Pinky ni background kisa nwng bai kok sana hinwi chang, bini problem rok no nono swngnani hinwi chang call khaimani do. Swngdi kok le. Ano kisa jora da ri mano? Rwmao, sadi kok le. Hakhe tabuk je Pinky Tripura to ang to bini background, bini je rok ni khanamani to kha, tangkhe bini bahai rok abo rang ang bo siya ko do. Abono kisa nwng ano swbaiwi sukrubwi kisa sai rwgwdi. Tabuk da? Tabuk bini condition bahai? Bini condition khe tabuk to bohok over khe bini phlikha do. Hwnkhe bohok phligwi tabuk khe bono khe bini khe kidney duita o fail do. Oh. Kok bujigo da ani? Bini duita kidney fail hwnkhe ba, hwnkhe iro GB go chwng refer khe rohorjakha. Hwnkhe GB go tubui khe tabuk khe ek din, dui din ni pore khe no abo channel khulogwi nini line buai khe dialysis khai ma tongkha da. Hwnkhe nini protekta report o se report hamya ba kok hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk aro sonography khaimani abo khana mannai. Hwnkhe abo sonography khaimani khana kagoj mansinai. Report no khana mannai, hwnkhe abo mankha hwnkhe bahai khe bakhuno abo to tabuk saimanya kota. Tabuk jora tei apatot saimanya. Tabuk jora khe motamuti choli tongo. Hwnkhe bini dialysis khai. Actually bo tabuk tamo bahai, normal da na tamo bo ma hai? O sir, nini kok se clear khe pa phaiya, network disturb de ang saimanya. O actually bo tabuk normal da na tamo serious da? Abo nai bujigwi na phai ta. Ha? Hello. Nini kok, nini khorang pa phaiya, hwnkhe ba siring khe tongkha ta ang. Hello. Nini kok pa phaiya clear khe. Hello. Hello. Kok da khna? Nini khorang se clear khe wngya hwnkhe. Hello. Hello. Khna da khorang? Ehe, nini khorang clear wngya. Wngya. Khet, khet, khet wngwi tongo ta line. Tabuk khe? Tabuk khe khna kha. Bo tabuk bini condition bo tabuk mane serious na normal da bahai? Tabuk condition bini serious hwnkhe uansugwi ma tongkha ta. Tokon dialysis ma khlai kha hwnkhe ba. Serious. Serious wngjagwi tongkha ta. Over problem wngwi tongkha. Hwnkhe ekdom mane bini bohok khlai. Ekdom belum hai wngwi thangkha. Totally belum hai wngwi tongkha. Je khnamani video o ang kisa nukha. Tamo twi hai rok khai kubo khuliwi, abo tamo bwswk jora twi kubui? Bini bohogo je video o nukmani khe do. Hwnkhe bini bwsago twi over wngkha hinwi sago. Hwnkhe twi over wngkha hinkhe saka hinkhe doctor twi sokha Kolasora o. Hinkhe iro phaibo heko doctor sago nini bini bwsago twi over wngkha hinwi sao. Hinkhe bini bwsago thwibo kwrwikha. Thwi kwrwi? Hinkhe blood tini thaisa hinkhe ukhli thaisa dajak ta. Oh. Hinkhe October o phunuk khe October o waisa thwi daka, October tei no November jani. Prothom bono phunuk khe bwsak thwi kwrwi hinwi sao. Hinkhe hemoglobin ekdom kwrwi. Erpor bini kumui khlai 350 gram thwi roi rwkha. Aboni pore khe motamuti susto wngwi tongjak se do. O susto wngwi tongmani pore khe se bini bwsak kisa kisa kulum phaigo. Kulum phaikha hinkhe bini mwkhang rok kisa phuligo, hinkhe yapri rok kisa kisa phuligo. Hinkhe twmani bagwi phulikha hinkhe chwng kwbangma doctor rok phunugwi nini thwi test khaikha, tei sonography rok khlaikha, X-ray rok khlaikha. Aboni pore khe o blood test khaikha, kidney test khaikha, clinic o uric acid barijak hinwi sao doctor. Kisa khe hamnai hinwi sao. Hwnkhe thirok chagwi motamuti hamwi tongo. Abo se bahai? Hothat khe barwi thangkha. Hwnkhe chwng ba time to time gorib hinkhe ba rang rok bo kwrwi, bini ma babu bo kwrwi thwipai thangjak. Oma, hwnkhe nwng khe bini tamo kwlai, mane bini Ang khe bini mami kwlai o ta. Bini mami se. Bini ama babu song tabuk kwthang no tongkho? Kwrwi. Bini ama babu kwrwi, hwnkhe bo khe khuruktham do. Bong achai tong koijona? Khuruktham bwrwi mang. Bwrwi mang. Bo khe jotoni kusu, hwnkhe bwbwijwk rok khe kaijakjak. Bongni family o bahai khe choli? Tamo khai? Bini family, bongni family o bahai khe cholinani, buma bo boba, bupha bo boba ta. Boba? Mane boba mane kok saimaya ta? Kok saimaya. Nini bata rok mango hinkhe kok clear khe saimaya wng phano samung rok tangnani rwngo ta bupha khe. Samung rok tangwi kamai khe chago ta. Abo se bini babu thwi thangkha. 1.5 bosor rok kai thangna, 2 bosor rok. Aboni pore khe bini buma khai do. Thangnai June no, ne 25 ni June no, June mas o thwi thangkha. Hothat khe. Oh. Hwnkhe buma thwi thangpaimani pore khe, June mas khe nini October rokni khe bo kisa kisa osusto wngkha ta. Hwnkhe tabuk o bektigoto tabuk chwng o Pinky hinwi khwnago, Pinky sabo bai tong? Ba bo saboni nogo tong na bini bai tongo? Bini bai song bai baksa tongo ta. Hwnkhe bektigoto tabuk bini amani kwthwi mai rwpaiwi bini bai hogra twlang thangkha do, bini bai hogra bai bini kwmwi twlang thangwi bini bai hograni nogo 3 mas se tongdro. Hwnkhe no? Aboni pore khe se suru wngkha borokni. 3-4 mas ni pore go abo hai wngkha. Mane ang o kokno taisa ma sapinai, bini amani bekereng da tamo bekereng ringya thangphuru da ni sakana? Bekereng? Mane bini amani tamo ringya thangphuru? Bini amani tamo wngwi thangphuru abo khe ang bo buji manliya. Mane bini amani da bini bai tamo ringya thangmani? Bini amani achai sungda. Ha? Achai sungda na buji ang bono khe. Mane nwng thaisingo samani be bini amani bini ama thwiwi 3-4 mas ni pore bini bai songni nogo thangwi tongmani surungo hinwi. A kok kisa mane swrai swrai khaikha samani nwng. Obo khe bo do, o bini ama babu thwipaikha hinkhe ba, bini bai khe khamya wngjagwi, ang bai baha twlang tongsinai hinkhe twlangmani ta. Bini bai bai tongtwi tongtwi se, omo hai khe hothat khe rugi wngsago. Mane nini kok twi hinkhe bo je bini bai bono twlangmani 3-4 mas hai siku. Balok yakho, balok yakho do. Bini ama thwipaimani bo balok yakho, hinkhe bini bai bai thangmani bo balok yakho. Oboni pore khe se obo hai wngwi osusto wngkha ta. Hwnkhe tabuk je chwng je khnakha, norok to tabuk sakham nogo hinwi hwno. GB sakham nogo. GB sakham nogo. Tabuk sabo sabo tong ah jaga o je bini guardian wngwi bektigoto? Bini guardian wngwi tongnai khe bini mama kusu bai bini bai kwcharni bwsai. Hwnkhe ang masa. Oh. Chwng khuruktham ta. Hwnkhe tabuk je doctor rok khe tamo sa bono twi mane bo hamnai da na Tripura o GB sakham nogo no da hamnai hinwi sa na Tripura ni alada state o da ma thangna nangnai rok hinwi da satri? Obo to tabuk doctor saya kho hinkhe ba. Hinkhe borok khe chwng sresta khe nainai, hinkhe nini dialysis khe hinkhe bo komongnai ai hinwi sao ta. Mane hamnani hwnkhe hamnani phaisingo hinwi sao ta. Doctor khe tabuk sao hamnani phaisingo thangwi tongo hinwi no. Chwng sresta khainai hinwi sao hinkhe bo khe tau saya khu je chwng naimaliya hinkhe nao Twlangma khe oino jaga rok twlangwi naidi hinkhe obo borok saya kho ta. Tabuk jora twi samani rok kwrwi kho ta. Hinkhe tabuk nwng je ano o je rugini 4-5 minute ni video khlaiwi nwng ano kisa rohorwi mano. Obo khe ang rwngya ta. Tabuk je rwngnai rokno phano ano nwng rwngnai rokno sawi ano kisa video no rohorwi mano, photo rok buwi. Photo khe ang borok manwi nai ta. Mane a jaga tongnai rokno ta. Tira khna. Khnao. Hinkhe tabuk bukhukjwk hinkhe nwng to bini mami hinwi saka. Hinkhe nini mung khe tamo wngkha? Ani mung khe Roton Mala. Roton Mala Tripura. Hinkhe nwng khe bo jagani sa? Oh, bukhukjwk ang khe to yang no tangkha ang khoroksa ang social media o samung social work kha tai kho. Ani channel bumung Kubui Langma. Nini channel ni bumung khe? Kubui Langma. Kubui Langma. Oh. Hinkhe ang omo hai rok je bini obo hai condition nugwi ang tongwi mali.